Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, new episode and new vlogs. Pini abangke hem kangmi pu neli hedi. Jo, hem hedi. Room mane tervik anlo, chethar laplo. Ini ke hem ke che kimi kim lang langlo seta arum abang patangte lang ma hedi. Anke lapen la paghor, paghor do anke la paghor adung apharla hedi. La room thom do, la room thom mane la veranda pen do ho. La veranda pen room thom lo. Mane dak abang ta floor kori lang mati di ho. Lalo. Ingni pon nangkok ti abang aduk angse lo. Alam abang ke kethar laplo. Anke non abang video van beda jiding ulo, lasi pini abang apor dolo hem ingni nai bola ma la pai do ma hedi. Ingni tha pulo ter ulo mati anke neli pai abang ingni ta sodiat mati lalo. Sodiat pen amat anke jakong kam un-edetlo. Lasi non abang ne abang lo ke hem ke sorlo det mati di, sopinso si det mati neli hem abangke. Ningjir ave lalo alam abangke klem nangkoklo. Jokje detlo, klem nangkoklo, lalo ke non abangke. To, tangte chainhe nang lang nang di. Neli non chainhe nangpo, dak nang lang non phe non te. Oke, don dom non abang chainhe ma mat neli mati di, amat neli paklang pulo chainhe endam. Non abang inghan enam pelo ya. Inghan enam po pulo. Kugiri lok lang. Arni sopik, sopik jo. Non tanta penta. Ku hem arlo si piko. Ano, ku ke. Non inghan enam po pulo hem kangmi aphan di. Inghan enam po chainhe abang mat alam hela tum ta theklong mati. To, ante inghan enam lo an tong ang di. Non abangke chainhe pen inghan pangjir bomlo don atum ya. Mo ko la pangjir te kangmi ani si tong thu nang de. Oke don atum, non abang hem kangmi chengpo. Mane, lason lo, inghan pathu dari ding ulo mati di. 30 minute le bilo inghan pathu non abangke kangmi pangcheng ponpo pulo. Dak veranda pensi pangcheng ponpo pulo. To tangte video lang lang dun bom, skip ri ne de. Video kecheng ne jo nang nang thor noi. Anke nanglitum ta mane chinipo. La kangmi longle atum abang ta mo charli ik dan thekpo. Neli ta charli si theklo mati. To tangte video le pangcheng ik phe nang de. Oke, don atum, veranda abang ingni tang bale ya. Ingni tang ano veranda abangke, ya. Pu, pu tare ya. Amen nanglitum kangmi tang theklongpo di. Anke non abangke paghor, paghor nang lang dere hoi. Nang dak abang lo kangmi chupo. Non dak paghor lo, don atum kangmi bo ya. Dak paghor. Soka. Non dak abang lo kangmipo. Dak mi tare la dak abang lo pharla. Nang non bom de. Ta lo komarli dak ta. Ya, la pharla lo mangadi ta lo. Ke paghor nang paklang nangpo de paghor. Oh, tang sai de lo ya. Cham sinsan lo. Ya. Tang lap lo ya. Anke non abangke aroi keng hai chingvai pu yang han sai delo iri ante hedi jo. Jo. To aroi nangdun dei ante. Ada aroi longle so lam ni thanam chom na. Kadokave aphan choro lo, nangkelangdun apot thihek pen. Lasi pini video ke la-an si ington pon-ikpo pulo. Lasi channel along kimi kevang atum lang pute subscribe sang noi, mo comment along pinoi, langme langno ta. Kai ingmi me, ingmi me mane batai nangkethom kangmi dolo, lasi to mo than ta dei.